Бу күннэргэ Ньурба улууһун Малдьаҕар нэһилиэгэр саҥа фельдшерскай-акушерскай пуун арылынна, салгыы Күннэй Антонова. Малдьаҕар нэһилиэгэр саҥа ФАП аһыллар үөрүүлээх түгэнигэр Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын миниистирэ Александр Горохов күндү ыалдьыт буолла. Бу саҥа, сылаас уонна толору хааччыллыылаах дьиэ министерство уонна республика салалтата ыытар тыа сирин ФАП-ынан хааччыйыы программанан тутулунна. Министр Александр Горохов бэрт кылгас кэм иһигэр үчүгэй хаачыстыбалаах тутуу барбыт диэн бэлиэтээн эттэ. Мин эрэрим диэн тутуллубута хаачыстыбата уонна материаллара туох баар санэпид нормаларга барыта эппиттиир уонна итии ичигэс мин санааҕар бу объект өссө даҕаны элбэх сыл бу нэһилиэккэ үлэлиэҕэ уонна нэһилиэк доруобуйатын тупсарыаҕа. Нэһилиэк да, улуус да биир киэн туттар киһитэ Анна Михайлова Малдьаҕар балыыһатыгар инньэ 1958 сылтан 94 сылга диэри эҥкилэ суох бэриниилээхтик үлэлээбит. Эргэ балыыһатын дьиэтин төһө да харыһыйа санаатар, Анна Тимофеевна саҥа балыыһа тутуллан үөрүүтэ муҥура суох. Хас да көлүөнэ ыччаты сымнаҕас илиитигэр түһэрэн төрөппүт, эмтээн, томтоон улаатыннарбыт аанньал курдук саныыр ытык киһилэригэр бу үөрүүлээх чааска Ньурба оройуонун бочуоттаах олохтоох ааты иҥэрдилэр. Билигин маҥнай үлэлиирбитигэр ынырыктаах условия били этиллибэт даҕаны. Оннук ыарахан условия үлэлээбиппит ол билигин олох атын буолан, олох үчүгэй буолан хайданнар үтүлүгэрдээх дьиэ барда хааччыллыылаах дьиэҕэ үлэлииллэриттэн мин үөрэбин, кыргыттарым туһар үөрэбин уонна нэһилиэнньэм туһар үөрэбин. Бу бэлиэ түгэҥҥэ кэлбит ыалдьыттар бастыҥ баҕа санааларын тириэртилэр. Олохтоохтор өттүлэриттэн республикабыт салалтатыгар, доруобуйа харыстабылын министиэристибэтигэр, улуус салалтатыгар уонна киин балыыһа коллективыгар махтал бастыҥ тыллара этилиннилэр. Биһиги махтаныахпытын наада бу оройуон главный бырааһа Александра Николаевна Андреева эрдэттэн өссө ыраатта буолан кэлиэҕиттэн кини туруорсуутунан уонна кини өйөөн биһиэхэ дьол балыыһа баар буолла. Саҥа ФАП дьиэтин Сунтаартан Кэскил диэн хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ кэлэн туппут. ФАП аныгы кэм ирдэбилигэр эппиэттиир оборудованиенан хааччыллыбыт хас да анал хостордоох, аҥарыгар специалист олорор уопсайдаах. Малдьаҕар нэһилиэгэр Сантар Эполоха 500-тэн тахса киһи олорор. Манна ортотунан нэһилиэнньэ икки аҥаар тыһыынчата балыыһа көрдөрөр. Онон аны Малдьаҕар олохтоохторо саҥа балыыһаҕа көрдөрүнэр буолуохтара. Күннэй Антонова, Егор Миронов, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.